Yn y fideo yma, dyn ni'n mynd i wneud bach o goginio. Pam? Wel, yn y pecyn Dadansoddiad Llwybr Critigol, dyn ni'n ystyried y rysait yma ar gyfer y Jerk BBQ Cauli. Nawr, yn y pecyn, mae'r rysait yma yn cael ei gynrychioli gan y gweithgaredda sydd gwylod ar y chwith ar y sgrin yn awr, a hefyd yr rhwydwaith arc sydd gwylod ar y dde. Nawr, y gweithgaredd gyntaf i wneud ydy gweithgaredd A, lle dyn ni angen cnesu'r popdy. Nawr, mae gen i fi popdy fan y fan hyn, felly troi'r gres i fyny i 180 grad Celsius. Dyn am ond yn cymryd rhyw 10 eiliad iddo fi wneud, ond mi wneith y popdyn a gymryd rhyw 10 munud i gnesu fyny yn fan yna. Felly, ymlaen i wneud gweithgaredd B, sef casglu a pharatoi'r cynhwysion. Dwi yn torri'r flod bresychen, fel ydych chi'n gweld y fan hyn, y cauliflower, tynnu'r dail i ffwrdd, am o munud fyddai'n cychwyn dorri fo i fewn i florets. Hefyd ar y dde, ydych chi'n sylwi fod gen i fi 2 dyn, mae gen i fi llefrith coconut yn gyntaf, a wedyn y kidney beans, y ffa coch y fan yna. Hefyd ar y top chwith, ydych chi just fel chi'n gallu gweld tu ôl i'r gweithgaredda fod gen i fi reis yn barod a glorian mwyn mesur nhw allan mewn munud. Felly mae hwnna'n gorffan gweithgaredd B. Dwi'n cychwyn gweithgaredd C nesaf, sef paratoi'r lod bresychen. Felly dwi'n reid o ar tre, fel ydych chi'n gallu gweld y fan hyn. Mae gen i fi olew, yr olewydd, ar y bwrdd ar y dde fan yna, fyddai'n estyn hwn allan yn awr, fe gael symud y cyfrifiadau yma i'r gwylod. Felly tolldi ychydig o'r olew ar ben y blod bresych. A wedyn, fi hwnna'n mynd fewn i'r popdy fan hyn. Mae'r popdy wedi cnesu erbyn hyn, a maen nhw'n mynd fewn i'r popdy i gychwyn am 4 awr, 15 munud. Felly, dwi'n gallu mynd ymlaen a gwneud ail ran gweithgaredd C, sef cymysgu'r past. Felly mewn bwlen bach fan hyn, dwi'n dweud ychydig o olew, yr olewydd i fewn. Mae gen i ni wedyn y be maen nhw'n alw y jerk seasoning, y dar yma orena, a wedyn mae'r jerk paste sydd gen i fan hyn. Dwi'n gwneud siŵr bod fi'n cael gwerth yn aren fan hyn, dwi'n cael gymaint o'r past i fewn i'r bwlen sydd yn bosib. A wedyn cymysgu fo efo'r llwy, fel ydych chi weld. Unwaith mae'r blod bresych wedi coginio yn y popdy yna am 4 awr, mi'n reid o fewn i'r cymysgedd yma yn y man. Felly, gweithgaredd C wedi gorffen yn awr. Dwi'n gallu cychwyn gweithgaredd D, sef gwneud y reis. Dwi'n reid bach o ddŵr, 100 ml o ddŵr, i fewn i sosban, a reid y sosban ymlaen er mwyn i'r dŵr yna gael berwi. A wedyn, mae gen i fi ar y chwith y fan hyn wedyn ychydig o reis dwi angen mesu allan. Mae'r rysait yn gofyn am 250 gram o reis, felly dwi'n defnyddio'r glorian i geisio mesur hynna allan yn awr. Yn cerbyn hyn, ydych chi'n gofod y dŵr yna, wedi cychwyn berwi'n barod, mae'n berwi'n gyflym yn y sosban yma sydd gen i fi. Felly troi'r gres i lawr ychydig ar y ffwrn. Mae yna wedyn stoc fan hyn, rai stoc sy'n dod mewn potyn bach fel rhan o'r kit. Dwi'n rhoi hwnna fewn yn y dŵr, defnyddio'r llwy bren, yn cael gymaint allan a sydd yn bosib fan hyn. A mae hwnna yn troi y dŵr yn lliw brown. Ydych chi weld yma munud ar ôl fi na fo, gymysgu o fewn yma yna, mae'r lliw yn troi ychydig yn fwy brown. Felly, y gweddill y cynhwysion ar y chwith yn awr, dwi'n agor y tin ar gyfer y llaeth coconut. A wedyn hefyd, mae angen agor y tin ar gyfer y ffa, y kidney beans. Mi oedd hwn, fel ydych chi'n gweld yn un bach yn styfnig i agor. Ond mi ddoth o'n y diwedd. Dyna fo, bach o draffodd yma yna, ond ta waith. Y dŵr na'n berwi yn awr, fel ydych chi'n gweld. Felly i fewn i'r dŵr, dyn ni'n rhaid y llaeth coconut yn gyntaf. Cymysgu hwnna i fewn. Mae gen i ni wedyn y reis, y 250 gram o reis sydd yn mynd i fewn nesaf. Eto cymysgu hwnna i fewn. Mae'n bwysig o'n ni'n dal i gymysgu tra mae hwn yn coginio. Dyn ni ddim eisiau fo lynu i'r gwylod. A wedyn mae'r ffa hefyd yn mynd i fewn. Mae fel arfer sydd ni'n dreinio hwn, ond mae'r rysait yma'n galw i pob dim mynd i fewn yn cynnwys yr holif sydd yn y tin. So dyna nes i wneud yna. Cymysgu pob dim wedyn at ei gilydd a dal ymlaen i gymysgu am just dros 10 munud fan mae hwnna angen yn fan yna. Nawr dwi'n gallu mynd ymlaen nesaf i gweithgaredd E, tynnu'r
blod resych sydd wedi bod yn y potyn 4 awr. Mae'r camera'n stemio fyny, fel ydych chi'n gweld y fan yna. A wedyn dwi angen rhaid blod resych i fewn yn y pasta nes i gymysgu chydig o funudau nôl. Felly fewn efo, a'n stemio'n braf yn yna. Troi'r reis yn y top yn yna. A wedyn cymysgu pob dim at ei gilydd. Gwneud yn siŵr fod o'n gorchuddio gymaint ydych chi'n gallu. Mae'n bosib hefyd gwneud y rysáit yma efo QR, dwi'n meddwl, gwneud jerk chicken. Ond y fan hyn, blod resych sydd gyda ni, felly cymysgu hwnna yn y bwlen yn fan yna. Wedyn dychwelyd o yn ôl i'r tre. A wedyn trio cael ei gyd at ei gilydd. A wedyn fi hwnna wedyn yn mynd nôl i'r popdy. A wedyn mae angen 10 munud yn y popdy a fydd o'n barod. Felly dyna fo'n mynd i fewn. Wedyn bron iawn yna wedyn, 10 munud ar ôl o'r rysáit. Just angen gwneud yn siŵr wedyn. Cadw golwg ar y reis, mae'n berwi fan yna, fi'n cymysgu fo, neu siŵr fod o'n glynu'r gwylod, fod o ddim yn berwi'n syth. Ac ar ôl 10 munud, dyna ni wedyn, dyna ni'n gallu cychwyn y gweithgaredd olaf, sef gweithgaredd F, gweini pob dim. Mae'r blod resych yn dod allan o'r pob dim y tro olaf. Dwi'n tynnu y reis oddi ar y stof, wedi dod at ei gilydd rhaid neis y fan yna. A wedyn ychydig o reis ar blat fan yna, wedyn ychydig i bara ella gyfer fori, gyfer pryd arall yn y bwlen arall. Estyn allan ychydig o'r blod resych y fan hyn. A dyna ni, dwi'n gallu bita wedyn. Dwi ddim yn gorau am ddangos y bwyd, y presentation skills os ymwneud dweud, ond mi fydde sicrhau chi mi oedd yr pryd yn y diwedd yn flasus tu hwnt.